saluhut parhalado hakabibe bonang indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang, remaja na posobulung, namat dohoti ibadah di gereja, nang di bagasta marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Hurian itu hatta nani hanolongan, marsadani roha mahita muse sadarion, lau mamuji tu hatta di minggu eksaudi namadok, saitangihon maswaraku ale Jahoba molo jou-jou au, asi maroham mida au, jala alusi au, laos di bagasa minggu sadarion, tapatupa do di saresot HKBP bonang indah, parhusoran ni parhubas laho marbarita nauli. Hupuji hami maho ale Tuhan Jahoba nasaira de tubangion dohot mangalusi jujuku saya toktong maasiroham marnida au. Sia Jahoba do yanggo hatuaon ni akka partigor. Ibana do partanobatuan nasida ditikti hagugutan. Jala say ditangi hode batado jou-jou ni akka halak partigor. Idolas ni roha akka halak partigor. Songon naidok topik minggu sadarion. Ditangi hode batado jou-jou ni partigor. Tapuji ma debatata ta olop-olop pot Tuhani. Jala tahat tidak kemadenggan basanai. Tapuji ma tuhata marhite buku ede nomor 574 ayat sada sahatu ayat tolu. Puji ma debata. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Saitangi homma suaraku ale Jahoba molo jou-jou au, didok rohaku, ho madok, lului hamu mabohiku, atong bohimma nahulului ale Jahoba. Say unang mata buniho bohim maradok ponau. Jahoba do panodangi diau dohot hatuauku. Tung mida isema mabiarau. Jahoba do partano batoan ningolukku. Tung mida isema au biahaton. Haleluya. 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 Martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami na di Banua Gijang usai hommator dimna badiai dohot hapistaran na siyakoy tu saluhut huriam
asalam rarat jadalam hot hatam na badiay di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras ni roham di naposom madjamitahok katam asalam pita jadalam gadam huriam na badiay. Patok tong mahuhut rohanami manguloyho sahat rodi ujung di bagasan hapor seaon nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhatta marhite buku ede nomor 161 802 ayat sada pakai tikim saunari. Patik ni debata di minggutta sadarion ima patik pawaluhod dohot lapatanna. Patik pawaluhon unakko manakko dia do lapaten ni oddo ikko dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unak kita olo madowo hepeng ni donga jolma manang mapahid busuk-bisuk mangalang susappo boniaga ikko sipagadaw ni rohatta do arta di donga jolma jala siramot tonoton ilo sahatna atong rap mangidogogo mahita siat tuhatta debata ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na habar tu patikmi. Amen. Tapuji tuhatta marhite buku ede nomor 161 ayat sada dohot ayat 2 tangihon angguk kon. Tatopoti madosatta tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi dibagasak kajahatot do hami tubu
Jaladang adong haporseao di bagasar rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami. Dohot pangalawsyon nami. Say ingot mahami hobbartu asi ni roham. Dohot denggan ni basam alani guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalasyota do ubayin na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana do pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhatta marhite buku ede nomor 452 ayat sada naro pandauni boloni. Tatangihon ma hata ni dibata nagabe epistel di minggu sadarion iman atar surat di Yohanes 5 ayat sada sahatu ayat sia tajahama margati soring salpuni adong ma pesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem dilebung di bangan biru-biru peradian sada namargoa Betsada anggo di hata heber ima do sopo-sopo disi marpeaha do disi torop halak nahasitan nama pitung nasarion natiarapon akka napaimaimahon hagugusang ni aeki Suruhan ni batado tuat marong pasobas tubagasan paridiani mangkusan aiki asana parjolo bongot tubusan ni aiki gabi malu do manam dia pesahit nalawak di ibana alay adong madisi sa halak naong 38 taon liling na marsahit ibana di ibana kaya disi jala di boto ma naong pola liling ibana disi gabi na madok ibana naing malum ho. Jadi didok namar sahiti ma mangalusi. Iya le tuan. Dang adong parhuauku na manugo au tu paridiani dihagugusang ni aiki.
ay madokrodo peyaw nunga di joluani na asing au mijur. Dungin ni Jesus mamado ibana, hehe maho, hidat malagem, mardalan maho. Jadi pitor hisarma jolmai dihidak malagena laos mardalam ma alai arisaba dotohona sadari ido sahatna martua do akkana tumangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amen. Tapuji matuhatta marhite kor ina parari Kamis.
Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 403 ayat 1 dohot ayat 2 posrohaku di tuhaku. Tahatidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugun naso hatu dosan natu mapalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di porbadia andorak sahabubuan ido tu hatta natumau na bernit di panghuman ni Silatus namata terpajar ibana di hau pinarsilang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo laho hundu tu siam debata Jahoba amanai pargugun naso atudosani disima ibana pai mamulak suku tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea dito di porbadia jara dok sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akka nabadia doho dihasisani dosa doho dihatain namadok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate doho dihanguluan nasora suda. Tapuji matuhatta marhite kor ama.
tabege ma tikting namasa di huriatta. Huria nani haolongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan mingguon. Ima Minggu 20 Mei 2022. Naparjulo goarni Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima digawari Minggu eksaudia. Manang sai ditangihon ma suaraku alih jauba. Nah tersurat di Pesalmen bidu 27 ayat pitu. Doh topik ditangihon di batado jauh-jauh ni partigor. Dapat duahon jadwal parhobas. Namar hobas di mingguon manugut ima amang pendeta Erwin Marpaung STH Padita sian HKBP Binong Permai. Namar hobas di parmingguon praremaja ima amang pendeta Rusman Barita Natal Siregar STH Padita sian HKBP Kodia Tangerang. Amang pendeta Haris Tandahuria Sitorus STH MM marhobas di parmingguan Arian pukul 10 di HKBP Pospel Cirarap. Inang Bibel Pro Asni Samsia Sibarani marhobas di parmingguan Manogot pukul 8 di HKBP Binong Permai. Napatuluhon pertukaran mimbar parhobas parmingguon saresot HKBP Bonang Indah. Di hari Minggu sadarion di parmingguon Arian dipatupado pertukaran mimbar parjamita dohot paragedda saresot HKBP Bonang Indah. Namar jamita dohot maragedda parmingguon Arian di HKBP Bonang Indah ima amang situa de Tapubulon dohot amang situa H Opus Sunggu. Situa sian HKBP Kodia Tangerang. Amang sintua TM Pasaribu SE dohot inang sintua D Boru Sitorus marjamita dohot maragedda di parmingguon Manogot pukul sia di HKBP Kodia Tangerang. Amang situa RH Ritonga SH marjamita di parmingguon Arian pukul 10.30 di HKBP Binong Permai. Di parmingguon sadarion manang Manogot Arian dohot Botari papungupilian khusus dohita tu haporluan resort HKBP Bonang Indah marhite amplop nanaung pinaradini huriatta. Napapaton ruas nataba memuka di hari sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2022 gabe ruas ni huriatta ma ima amang jure aman munte inang Rosalina Boru Siaturi dohot 2 yanakun nasida ro sian ruas HKBP Perumnas Kalender Resort Perumnas Kalender Distrik Pitu DKI Jakarta. Saunari nasida maringanan di Perum Legok Permai Blok B Sada Onom Legok masuk Wik Bethlehem. Tatanya koma nasida asagabe ruas namangulu di huriaton. Dipangido ma tu keluarga amang munte dot inang Boru Siaturi asa jongjong di inganan nasida. Mau lihat napalimahon pertanyaan uik di hari Rabu tanggal 1 Juni 2022 masuk pukul 20.00 di Patupa Huriatta do pertanyaan uik di Yerusalem di bagasni keluarga amang SM Barimbing inang Boru Situmorang namaringanan di Perum Dasana Indah Blok RA2 nomor 14 Bonang. Dipangido tusude ruas ni huriatta na tarlumobi na adong di wik na be asaria mahita madohoti partanyangani. Naponopon pembekalan seksi-seksi di Dewan Koinonia. Di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 masuk pukul 12 dung sidung parmingguan Arian maringanan di gereja di Patupado pembekalan seksi-seksi di Dewan Koinonia manang seksi sekolah minggu, seksi remaja, seksi naposo bulung, seksi perempuan, dot seksi ama.
sialani sinosohon tusude anggota seksi ni Dewan Koinonia asa madohoti ulaoni. Jala titingoma nagabe undangan resmi tusude anggota seksi di Dewan Koinonia. Napapituhon permingguan kesehatan keluarga. Di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 ima permingguan kesehatan keluarga. Di permingguanon nomor hobas papungu pilihan dohot haret tahun ima keluarga sian ruas na parjolo permingguan parjolo pukul 6 sian wik prata ima amang keluarga amang TH Gultom inang boru Simanuk Kalit. Permingguan paduahon pukul 10 sian wik Nasaret keluarga amang AB Panjaitan boru Tampu Bolon. Permingguan patuluon pukul 10 pitu sian wik Judeha ima keluarga B Simajuntak boru Nenggolan. Di permingguan ini tapasahat ma pelean keluarga ta marhite amplop parolopolopon nanaong pinarade ni Huriata songot tadalas ni roha di parangaram-ramoto ni dia bata di bagasan keluarga ta pelean parolopolopon keluargaon laho manupahi tua perluan di akonia sosial ni Huriata tapasahat ma peleani di bagasan las ni roha turuas ni Huriata nasubui madohoti parmingguan di gereja asa marminggu secara live streaming na di pinatupan ni permingguan pukul 10 di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Na pawaluhon padidion na badia di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 di permingguan Arian naing dipatupa Huriata do padidion na badia pinabotohon tusude ruas ni Huriata na naing madohoti ulaon padidion na badia asa pasuratto diri marhite tusitwa wiknabe. Napasyaon pelean parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu boy ma tajaha di pail na naung di penasahat ni Huriata marhite WA grup manang WA keluarga manang pribadi. Pasapuluhon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat panjang umur gok las ni rohama sude ruas ni Huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal 23 saat tu tanggal 20 sia Mei 2022 hatan itu hatta si peopota imana tersurat di sada Petrus biddu tolu ayat 12 aitu akka parhoana tigordo matani Tuhan jalatu akka pangiduan nasida do pinggolna alaibu ini Tuhanido aloni akka sibain najat akka gor-gor na marulang tahun hatu tubuh dot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di pail nang pinasahat ni Huriata marhite WA grup dot WA keluarga songonima titing na masa di bagasan Huriata di bagasan Saminggon di Batama na mamasu-masu hita. Naing begiotama barita nauli na pinatolhas ni Naposona marede mahita sian buku ede nomor 733 ayat 1 dohot ayat 2 dulo ma awon o Tuhan. Bege anggur
tanging mahita. Puji-pujian do tamaleteon pasaton nami tu arupam munasun bariamang ala asi do horong ni roham na totong ngari tu hami saluhut na pasupasum hami ro Tuhan sian bagas nami be mendapat tok bagas joromon di mana patupahon persoalan nami marhiti permingguan nami mauliati dokon nami tuhu aliamang nabasa satu persitongan ni permingguan nami on bunga berdara doh denggan satu kenai nang begon nami mah hatam na badiyai na pinasa ina posom parbisui parbugui hami Tuhan na makatahoni parhiti ado hami amang na makatahoni alai saluhutna sian hodo mulani mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amen. Shalom. Oras madi kita salutna hatan itu hatta nagabe ujahan manang jamita di perminggota di bagasan tikyon imana ni pimpinan ni huriatta sian pesalmen biddu 10 mamukka sian ayat sada saat rodi paunopon songonon ma idok disi hujahama dihita tangiang sian si Daud say tangi masitongan ali Jehovah tangihon ma alulukon say tarehon mapinggolmu tu tangyakon sian bibir naso marpangaci say dapotan maahu siat bohim say ditatap matamma hasitongan nunga didodohoro haki ditikir hobor nginnai dilalahodo au hapedang adong jupakko hupo pangido akka pikirakku asa unang mangalaosi pamangaku say marjaga doahu dilakkalakkan ni jolma si pangarupa diakka pabayanan ni jolma dopak hata ni pamanganmu say diihut-ihut lakakku do akka bugasmu dang mauraor pangalakakku say hodo hupa jauh-jauh ai dia lusi hodo au ale debata say tarehon ma pinggolmu tuau tangihon ma hatakon songonido sahatna huria itu hatta huria namarsia olongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus raso marlo hita manang hea tabigi arong paddohan namadok susah melihat orang senang senang melihat orang susah ahado bocirna pangalahuni jolma si songoni ima ala ni lateni rohana guido honon ala ni lateni rohanion sara-sara hal jolma gabe tuma akka sogoni roha sian namar latani roha basa boy tubu latani rohai ala so mampu imana songon nani dongan nai isarana molo adong dibereng dongan na mermobil HP dang boy mermobil imana sugu rohana late rohana dibereng dongan nama murah HP dang boy mana murah tok sugu rohana dibereng dongan na naik jabatan HP imana dakya naik jabatan sugu rohana HP acugari dipakai di mana dang marlatini roha imana boy dohonon imana pe boy madapot akka nadenggan sian akka parniulanna hinorhon nilo latini rohai boy do gabe sega na humaliak kita boy gabe sursar akka persauran sian na kompakyak kita boy gabe merbadai lateni rohaon boy do
Jupangonon dibagas ni hita panggul mito ni ngolutta ima diakka songon ulau ni huria diakka namar dongat tubu diakka namar hobar jabu manang mardongat sahuta gabubui do tubu dison lateni roha alai alani dihamu amanami inanami do saluhutna hita na persea tablok kon ma lateni rohai unang beta piopi aidang marguna siswada do saluhut nai lateni rohai ikon si pasidingot tamai dihorhon lateni rohai do sogoni roha dohot ulaun hajahaton iwan nasi bata boi begutta berita kriminal holan ala marlateni roha laos di bibil taipe jupak taro pangalaho lima halak na marlateni roha na perjulu ima sikain na marlateni roha tuang gina si Habil wasai mana boi sikain hahanai marlateni roha tu si Habil ala udengganado di jalo debata pelean na pinasaha ni si Habil sian sikain tu debata alani late marohana ujungna dibunuh ma anggina si Habili napaduahon si Joseph anak ni si Jakob holan alani pernipion ni si Joseph dohot sumurung ni holong ni si Jakob bapanai amanai tu si Joseph gabelate marohani anak ni si Jakob nasa pulunai mamerek si Joseph ujungna di garis maimana tu halak Midian laos wak songonido nang diturpuk taon ima taringot tu si Daud namar lateni roha do si Raja Saul mamereng si Daud tapi takas taboto dimulanai diurupi si Daud do si Saul laho marporang mangalo Palestin alai hinorhon ni akka edde puji-pujian nasi nowarahun ni akka perempuan ni hala Israel na tersurat di Sada Samuel bidu 10 alu ayat 10 itu ayat 10 Sada Samuel bidu 10 alu ayat itu didok songonon dungi maredetari perma akka perempuani mamiltik perhinaloan uhut madok maribu-ribu do naung tinaluhon ni si Saul alai anggo si Daud marloksa-loksa do ala ni edde ni perempuani dihamu amanami inanami do calut tehitana persea gabe bangi buru ma rohani Raja Saul mamereng si Daud ima na di ayat siai alai ala hinorhon ni huwaso linggoman ni debata tu si Daud huwaso pangaramution malu do si Daud sian sude akka rencana ni si Saul nanaeng mamunu si Daud satu tikion dihamu amanami inanami
tongdo adong songonon namasa sai mengiburu hita mamereng dongatta. Susah hita mang namarsak kita molo arong ulobian manang usangapan dongatta siak kita. Alani marhiti turpuk sedarion unak pola tapepi amang inang tahalat summa nadong dihita taparsaulihum ma akka pasu-pasu na pinasa di debata tu hita martangiak kita tu debata asa saluhut na niula ni tangatta do na niula pikirata di pasu-pasu debata asa bui hita songot dongatta na asingi unang mangiburu hita amang mamereng akka dongatta ai hinorhon ni pangiburuon adang dosi hagaoron dohot ulaun na hajahaton tersurat doi dibertai di Jakobus bidu 10 ayat 10 songonon ma didok disi ai disi pangiburuon dohot hatokaron disima hagaoron dohot sadok ulaun hajahaton. Jadi dipengot hatani di bataru hita sedarion asaro hatai unak sai mangiburu. Nah dengan mataulahon. Hobartu turpuk sedarion songo dia pabahan ni si Saul nanaho mengadopi roh jahat ni Raja Saul dang di balassoni alanido dihamu amanami inanami ulaun najat unak pola tabalasson pakai ulaun najat alai tatangyakom ma tu debata asa di pasu-pasu hita salhutna tahalas somat amang inang disaluhna pabayran ni debata tuhita sahit ditikyon boy dopi hita saat tu sinuengon pajut pangbuhi di persawaran na tapi gudang akkahamaulon dohot parukilon na tadopi alai sai tau sahahod do ro memuji tuhatai marhite permingguatta sadarion tu debataro si Daud mengalu-alu disaluhut akkananya dopan ni imana asa imana manang debata mabain dia narikot di parngulonna didok di ayat sadai sai tangi masih tongon ale Jehovah tangihon ma alu-alukon on sada tangiang do sada tangiang taringot tu nomor tangiang hata tangiang kata dasar sian tangi unang mata dokon amang inang alana gudang gupe mang na sipataro sai satu perbagian tu berbinigata martamiang molot hata tamiang dihamu amanami inanami do dihita neselut na ringson ulaon pameleon si pelebegur di adorak so masuk hak Kristeno martangiang mananginangi antara satu dan yang lain antara hita do debata mangido martangiang alan ido dipakai huriatta martangiang tangiang dohot pertangiangan taringot tu na martangiang dihamu amanami nanami sipataro jupak kita diganup akka persaurata isarana songon pertangiangan wik kan adong do di acarai martangiang sian ruas naro
Dito do para daw mon rus naron. Hamu maju amang. Hamu maju inang. Mambetangi yang sanwar naro. Oro sipata alani mang nabiarra do honon gabe salah mangalusi setabi amang lagi cipat tu inna ai ba sana ka cipat na ya song hadungun ni tu si alani do dihamu ngamang inang marhite turput saderio di paingot tita aha penamasa di pernguluta doktong do hita ikon martangiang tu de bata asa saluhut nai boy hita di balua sian akka persurion nang paru kiloni laos didok dia tolui di lalahodo au HP dang aju pakko di lalahodo au maksudna roha perbagasani di boto debatado hita sungguh dia aha namasa di hita alai ulang maju pang debata di permulut tahun di roha perbagasani tahun akka sakap nasuringgan alana holan jauh-jauh manang tangiang ni partigor na persea ido ditangihon debata sai diut-iut lakakro bugasmu dang marar pangalakakku jadi hot mahita di jalan ni debata asa boy hita mangido sian asirohanai asa dia lusi akkatang tai hobar tu lo monirohana dohot tutikina jale situru do paiban sidapit diturpukon alana dang mau rauri mana hot di mana dileni Tuhani pos rohana di pasat sudina saperkilonna di pasat sudina sapersuryonna na mengadopi Raja Saul sok songoni mahita amanginang dot hamu saluhutna hita na persea asa totok hita pasahaton nasa persuryota tu debata postrohata ditangyak tai labat marang nahatop ditikina alusan ni debatado saluhutna akka pangiduat tai hobartu minggutta sadarion minggu eksaudi nomor 8 saya tangihon ma suaraku ale Jehovah di paingot minggu taud do hita asa totok hita marhaposan jala majuhon dia kasaluhut akan namasa tu hita baik di ulan las niroha baik di ulan habot niroha taringot tu alus debata na mga lusi sada jauh-jauh manang tangiang ni sasahalak adong do sada carita na mardongat poda di sada partikian adong ma perporangan sada soldadu manang tentara marsirang manang terpisah may mana siyan dongan na soldadu na asing alani biarri rohana dilului ma inganan pertebunian awala calak ni mana nama asong bedongan na dilului mana ma inganan pertebunian asa unang pajupang dohot musunai tak sadia leleng jupang imana ma sadaliang manang gua
masuk mai mana tusi laos disi mai mana mertebuni alai sai di tata imana masa bagas niliangon ima musuon ai sudedo dijalahi alonaon akka rabba mangna balik niba itu mangna dia pero pani laho mamerang akka alonaon. Jadi lam liling lam majorok ma musuon lao madonok kon imana pe lam mabir lam hatahutum memana. Jadi di bagas ni hatahutum ni mana biar di rohanai di bagas permarani mana pitor dingo imana ma tuhattai debata marsinggang may mana martangiang tu debata didokma songonon ale Tuhan debata para siroha na sumurung takkas do di berkuamang ditikyon ahu na di bagasan parmaraan alani amang holat tuhodo au mangaluan dangarong tarbahenaw mang naaha alay na postor hakku naikot pauluam muausian parmaranon amen ninnay mana luksiling mana martangiang di bahudul ma di dingding ni guai hu may mana tak natap mamereng alon ngadi bereng beto ngalam majonok be alay ditik kina di bereng nai alonaon lam majonok laos di da imana ma sada laba-laba ditadahi tahu laba-laba mang inang di bereng imana ma laba-laba mabesarang di si di pituni guai jadi di bereng mana si arok sarang laba-laba idok imana masong ngono. Oh ale Tuhan saya hurip puro betu nabulun ditongoco laho menutup pituni guaun nalahu paluaunau se permaranon hape laba-laba meti nasomar dihadihai nasomar guguido ditongoco hape laho paluahunau ninnai mana alai sa guru di homa Tuhan tunga pe na masa tuk sakak nu na saut ninnai mana tak sarililing dung saya imana na marumutunguti libereng soldadu alonai ngama jorok be tu pituni liangi na laho mamareso ima liangi ate adong disi tetara ngertabuni hape dikinalahu masuki tetarai Roma dongan na tetara nasing ninna man. Oh ale marisuang mahita masuk di bagas niliangon. Bereng mani di pitu niliangon adong do sarang lebe-lebe. Acugari adong masuk tuson tetara lah bertebuni ngasigaon sarang-sarang lebe-lebe on. Ay sunabui satokin lebe-lebe mabesarang jala holam masuk leleng gumusi lebe-lebe besarang na merhui ta pola lautu mamerengi tu bagasi lu jahita inganan nasing mata lului ninna dongan nauma tu dongan nana yang masukon bah itu hati di logika pikiran manusia itu benar alai hinorhon ni wason libata dak sau behalahi mamereng manang medulo mangabongot tu bagas liam ingan pertebunne laos disima imana malua sian parmarane dung malua imana separmarani didokma mauliate tu debata ai dak terduruhi ta hape jolma
songo dia do pabau ni debata nalahu paulahu kita sian akka persuryonon maulate maro Tuhan mulai sadarion satu hari menghut lam ringgas mau tumangihon jala menghuton lomo niroham ima mad hata mauliate di pasahat imana tu debata jadi suaksoni manang kita boy berengotta hahomion ni debata lau mangalusi akkatanyakta dakta bote dihamu amanami inanami molutuk pe satu tikyon adong dihita na mangido mertangiang na next si pasaton ni debata tuhita posrohata jala marpakirimun na mangolu hita ditikina pasaton ni debata dui jala alusan ni debata dui khobar tu lomoni rohana asa bunga berengotta di Matius 7 ayat 7 didok pangido hamuma sai nelehon nartuhamu lului hamuma sai na jupanga dohamu tutui hamuma sai na ukau pun na do dihamu jadi dang lehon nai tuhatai tu hita molo suta pangido jadi ko pangido tado aha narikot dengulutta sabutulla memang di boto tuhatai do aha narikot di panggulmiton ningolutta sigano pare di boto ador suta pangido berhite tangyakta nunga di boto aha nana perlu diakka panggulmiton ni sigano pare di pernguluttau alani dihamu amanami inanami seluhutna ruas ni huria asa totong mahita mangidu pangurupion sian Tuhan debata bisa lu panggulmiton utai totong mahita taujuhun songon kor ina naking inang ditangi hoddo tangyakon ninna kor ina tohori inang marpangiduk kita asa totong ditangihon akka tangyakta posrohatta suaksonido nang di Qur'ama arong do Qur'ama madok di korna jauh-jauh jauh-jauh doa tutu hakina sai totong manatapa nama ngalusi yakka alu-aluku nama ngaleho nakka nariko tidingolu siganu pari tabunanya ke dia lusi debata jojote jalan nariko pe di barade tu hita holan nama jalo nama alanido marhite trupuk sedarion di payengot kita asa tok kita maju manangyakon seluhna akka narikot di pernguluta siganupari songon naidok ni tuhatta di Yohanes 10 ayat 10 do 14 asa manang aha pidang idomuna marhite-hite guarhu patu pauk kudo asa marsangap amai di bagasan anaki ayat 14 molo di pangidohamu manang aha sian ahu marhite-hite guarhu patu paokku mai jadi ngapas berwatar siate amang inang ate jadi marhite trupuk sedarion nunga di payengot tita asa saluhna tapangido tuhatta songon panipuli ni jamitatta ditikyon taing ma imasian Jakobus 5 ayat 10b Jakobus 5 ayat 10b songonon ma diluksi na margogo situtudo tang niang ni partigor molo di haburjuhot
Jadi bulu tuk pesong narukok kami nakung dihamu amanami salu naros ni huria. Tapangido si pangido tatutuhan debata dang dialusi tajugulhon. Taulahi mangido tu imana asa dialusi jala diului nasa pangido te. Ido na de konne na margogo si tutudo tangyang ni partigo molo diha burjuhon pos marohata disude akka pangirota marhite tangyak taturu bata ditikina pasaton na may ganuk tuhita ga asa lasrohata alay molo dung di pasahat Tuhan debata sudi nasa pangidotay unang lupa hita madok mauliate tu debata say di pargugoy debata mahita mangulaon hatana amen martangyang mahita mauliate redohon nami tu arupamu na sunba dia emang di parsaron nami apalitikyon marhiti hatam di minggu eksaudion na paingotok kami ima asa jauh-jauh kami di saluhut panggulmiton ningulu nami molotung pero akta parsorion manang parukiloni ditikina Tuhan alusanmu may saluna akta parsorion nang parukiloni Napos dorohan nami, diyak ka sa luhut na parukilo ng parsoriyaw naro, tupang gulmiton ni ngulo nami si ganupari. Horodongan nami, asa manhamona kami di ujung na. Tuhan paso-paso masudi sa luhut na ruas ni Huriam. Sa resort burang indon, manang di dia penong na sida maringanan. Tuhoro pasaton nami, asa horo tong masu-masu na sida. Pasu-pasu sa na siyan na memet na magodang na matuba sa trodi lansia. Lehon hasadon ni roha antara ruas do perhalado asat jer na mangihu Tuhan boy hami sa luhut na lam tudenggan na di parsauran nami di huriaon lam marsaga ma guarmo na bediyay. Suaksoni ng aka program ni Huriam. Bonang indahon na next si patu-patu na sida. Pasu-pasu ya lamang asa boy salu nay mardalan dohot ture di bagasan holong na siyak ko. Tuhan disalut panggulmiton ni ngulo nami daktagamuk kami hurang diak kapagkatayon pangalakayon nang pabahinan nami nagabe makkorhoddo sa may tuhami dongan nami jolma tarlumuboy may tuho amang nabasa alani mangido hamis yan asi do tohong roham asa jumulo maurasi dosa pangalasyon nami unang alani gabi pangabeti diak kapasu-pasu dohot basa-basam na naik pasaton mo tuhami gadup titik-tiki na mangihut on matangiyang Panginoon nami tuhole amang holan mga saon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus sa isaut ma lomo ni roham. Amen. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 268 ayat sada debatak kudo dongaku lasuhuma tapapungo pilata.
banyak kema pilihan nata pepungon tu adupan de bata tapa dubbe maruhatta martang yang mahita. Ale de bata amanami na di banwa gijang hodo haroron ni saluhut silan haleon naringgan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hu pasahat hami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tu ho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhesyak kami pilianon pati buluhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti tordim asalam hutadahami godang ni sileholon mituhami asalam gigirhay madok maulati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banu gijang, say pinarbadia magwarmu, say roh maharajaonmu, say saut ma lo menroham di batuan tongaon songon na di banu gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapari. Sesa medosanami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasat dame tajalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaorhon ma damena tutod ditabe. Amen. Hame atas nama Parhalado HKBP Bonang Indah pasahaton tuhamu saluhna amanami inanami dohot ruas nama dohoti kebaktian live streaming diganup inganan nabe di Tikyon. Selamat hari Minggu eksaudima tuhita saluhna horas tuhat tama nama masuk-masuk hita. Ihutonoku
bakar bunga-bunga ini dan naboy pegang kurang mohon nama pilih galaksi alam ini kau dihorau Tuhan hatuduh jalan ritual urang masuk kuliluan saya buang jodoh Tuhan alam ini bagi orang Tuhan hatuduh dalam ritual urang masuk kuliluan saya kumpang tolong Tuhan saya kumpang tolong alumni. Abang coba sada nabagat event.